sa Bareta, enot sa Gamos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12 in punto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baras patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indugabos, mga tugang ngunyan na aldaw nin Sabado, Agosto 16, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Ma'am Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandar kulang mga bareta sa lokal kapiestahan ni Nuestra Señora de Salvacion sa Huruan, Tiwi, Albay. Dinagsa nin kadakol na diboto hali sa man iba-ibang lugar sa Kabikolan asin pagtaraid na rehiyon. Foot procession in honra kan kapistahan ni mahal na Nuestra Señora de Salvacion sa Legazpi City Boulevard inatenderanin kadakol na debotos. Investment sa mga disaster response equipment tututukan kan gobyerno probinsyal kan Albay. Presyo kan kopra bagsak na naman, mga paratanom ninyog naghagad nin asistensya sa gobyerno. Sa lado national, NBI Chief Jaime Santiago nag-resign sa iyang pwesto. Napolcom bukas na akuon ang affidavits na nasa opisina kan CIDG. PNP pikinganyar ang mga barangay na pakusugon ang laban sa iligal na droga. Mas epektibong paggamit nin budget piglalaoman na mapapakusog sa ekonomiya sa ikaduwang kabtang kan 2025 sigun sa DBM. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump pasin Russian President Vladimir Putin parehong nasa Alaska na para sa pagtiripon. Baretang Sports, Philippine Sports Commission nagtagama na nin Automated Allowance Disbursement System para sa mga atletang Pinoy. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Rinusunin kadakol na dibotos ang kapiestahan ni Nuestra Señora de Salvacion sa Huruan, Tiwi, Albay ngunyan na aldaw. Sa ginibong aurora sa dagat in honra sa diocesan feast ni Our Lady of Salvation, may mga darakulang personalidad naglunad mismo sa dakulang sakayan pandagat na piglunadan kan mahal na imahe kan salvasyon. Kinabibilangan ini ni Tiwi Mayor Jojo Climaco, Congresswoman Crisel Lagman, kan Premier Distrito kan Albay, asin si Supreme Court Chief Justice Alexander Hesmundo. Napag-araman na haloy na pala na deboto si CJ Hesmundo na tubong Camarines Sur. Ang aurora sa dagat naglibot sa may parte kan Barangay Sugod sa Banwaan kan Tiwi, madiretso sa Barangay Mayong na boundary kan Kamsur asin Albay, asin balik sa Pier kan Huruan. Sinabi ni Father Joseph Salando kan Huruan Shrine, kung may mga parokyano na dai makaduman ngonya na kapiestahan, pwede man magbisita sa shrine anuman na aldaw dahil bukas ini para sa sainda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nagtiripon man amay sa pagkaagaan mga debotos ni Santo Cristo asin Nuestra Señora de Salvacion. Asin ginibo ang foot procession hale sa may obelisk kan Legazpi City Boulevard pasiring sa Sawangan Park sa Barangay Dapdap. Ang aktibidad na ini in honra man para sa kapistahan kan patrona kan Albay na si Nuestra Señora de Salvacion. Pinanginota ni Father Jonathan Calleja ang prosesyon na sinundanin mahal na misa. Presente man sa okasyon ang konseho kan Barangay Dapdap sa pangingenot ni Punong Barangay Glenn Barcelon. Tututukan kan gobyerno probinsyal kan Albay ang investment sa mga disaster equipment na kaipuhan nin marhay sa probinsya sa pagtaon nin serbisyo sa oras nin kalamidad. Ini ang tinawan nin doon ni Gobernador Noel E. Rosal sa ginibong PDRRMC meeting. Sinabi niyang kaipuhan ma-maximize ang pondo para sa pagbakal nin mga emergency response equipment. Sinabi ni Gobernador Rosal na dapat kasabay ini sa budget call asin deliberasyon. Mawat man kan gobyerno probinsyal na magkaigwan in 911 Command Monitoring Center sa may bagong edipisyo kan Apsimo na konektado sa 15 munisipalidad asin tulong syudad sa probinsya nin Albay para sa marikas na emergency response lalo na durante nin kalamidad.
Buminagsak na naman ang presyo kan kopra o lukad sa probinsya nin Albay sa dai masabutan na rason. Ini ang agrangay ngunyan kan mga coconut farmers matapos na manotara nagikan sa 80 pesos ngunyan. Nasa 35 pesos sagkod 40 pesos ang kada kilo. Naglalaom sinda na mareparo ini kan mga opisyal kan gobyerno dahil sa namimiligro na naman ang sa indang hanap buhay. Sa ngunyan disganado asin babloy na naman ang sa indang hanap buhay. Ipinaabot na ni Mayor Jorem Arcangel kan Hubelyar ang sitwasyon kan Hubelyar Donsol Road na daiman pig-aagihan nin magabat na mga behikulo pero rarangka na. Ini day pangani sarong taon matapos na ikonstruhir. Sigon sa alkalde, apisar kan mga light vehicles man sana ang nag-aagi sa nasabing tinampo pero ang report sa iya baraklas na ang pang-ibabaw na tinampo asin nagralataw na ang mga graba. Ang pagtubod ni Mayor Arcangel na naampaw ang patrabaho. Nangapudan siya sa DPWH na bisitahon ang nasabing proyekto dahil digdi nag-aagi ang mga turista. Hagad kan alkalde na i-assess kan DPWH ang road condition sa nasabing lugar dahil importanteng koneksyon ini kan mga probinsya kan Albay asin Sorsogon. Nahulog sa kamot kan mga otoridad ang sarong 34 anyos na lalaki na namidbid sa pangaran na si alias Makoy na residente kan Barangay Pigkale sa syudad nin Legazpi. Ini matapos na mag-shoplift nin man iba-ibang produkto sa sarong mall sa syudad. Sigon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagtaram kan Legazpi City PNP, nangyari ang insidente kasuhapon kan isinuksok kan suspect sa iyang tagiliran ang nagkapirang pidaso nin body spray na nagkakantidad nin 700 pesos. Nareparo ini kan mga personahes kan mall kun kaya tulos nag-upod nin security. Kan rekisahon kun may resibo. Daing na ipresentaran suspect kun kaya tulos ining pig turnover sa Legazpi City Police Station. Sa ngunyan, pigpepreparar na ang kaso kontra sa suspect mantang ini. Nasa kustodya na kan Legazpi PNP para sa magkakanigong aksyon as in disposisyon. Ni-reappoint ni Albay Governor Noel Rosal bilang Provincial Administrator si dating 2nd District Board Member Raul Rosal. Sigun kay Raul, an sa iyang reappointment basado sa desisyon kan gobernador na magserbi bilang trust as in confidence bilang tugang kan gobernador. Dagdag pa niya na bukas siya sa giraray na magpahiling sa sanggunian panlalawigan para sa iyang reconcurrence. Magigirumduman na kan Agosto 11 sa ginibong regular na sesyon kan sanggunian, ang dating opisyal ang dain na i-concur kan mga miyembros kan SPA matapos na makakuanin 6 na yes na boto asin 7 na no boto para sa iyang concurrence bilang administrator. Nasa 39 assistive devices ang naidistribuir kan Albay Provincial Persons with Disability Affairs Office o APPDAO sa mga Indigent Persons with Disability o PWD sa bilog na probinsya. Sigun sa Albay Provincial Persons with Disability Affairs Office, kumpuesto ini nin 24 wheelchairs, 5 crutches, 4 na tungkod, asin pigduruwa na commode chairs, quad canes, asin walkers. Sigon kay APPDAO Head, Anesita Abion, na inisyatibo, maawot na may angat ang mobility asin ang pang-uroal daw na pang kabuhayan kan mga PWD. Apera kaini sinabi pa kan opisyal na ang mga PWD na maawot makakuanin asistensya, kaipuhan sa nang magsumitir ng Certificate of Indigency, valid PWD ID, medical certificate as in full body na litrato. Nagsumitir kan sa iyang irrevocable resignation si National Bureau of Investigation o NBI Director Jaime Santiago sa surat na pigsumitir kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa paagi ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Tulos ining mahali sa pwesto kapag igwanang pinangarana na masalida sa iya. Nakapalaman pa sa surat kaini na dainan niya kaya asin masaho ang mga panraratak asin intriga kontra sa iya. Pinasalamatan niya ang administrasyon ni Marcos asin siniguro kaini na dagos ang sa iyang pagsuporta sa administrasyon kaini. Sinabi niyang inako niya ang trabaho asin siniguro niya na sa iyang lilinigon ang ahensya kontra sa mga scalawags. Nagpuon ang panraraot sa iya kan nagsumitir siya nin courtesy resignation kaibahan ang nagkapirang mga opisyal kan gobyerno dahil man sa direktiba ni PBBM. Padagos ang paghiro kan mga nanraraot sa imahe niya dahil interesado ang mga ini sa iyang pwesto. Si Santiago dating trial court judge, prosecutor asin Police Manila na designar bilang NBI chief kan Hunyo kan nakaaging taon.
Dagdag pa sa mga baretang nasyonal, biglalauman kan Department of Budget and Management o DBM na makusog pa ang ekonomiya kan nasyon sa ikaduwang parte kan taong 2025 sa paagkan mas epektibong paggamit nin pondo kan gobyerno. Sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman na sinugo ang mga ahensya na magsumitir nin catch-up plans matapos maatraso ang expenditures kan second quarter dahil sa election-related spending ban. Mas kinagrambong nin 5.5% ang ekonomiya. Sa ikaduwang quarter, nagluya man ang government spending na may 8.7% kumpara sa mas halangkaw na level ka nakaaging taon. Suminakat man sa 578.2 bilyon pesos ang kabilugan na disbursement kan gobyerno kan Mayo, alagad na apektaran pa man giraray ini kan hababang infrastructure spending. Pagirumdom kan DBM na ang mga ahensyang may hababang budget utilization mas hababa sa 50%, kaipuhan na magsumitir ng detalyadong catch-up plans kung saan ibibiklad kan mga ini ang dahilan kan bagulbol na implementasyon. Sa kabilugan, uminabot sa 9 o 99% ang cash utilization rate kan gobyerno sagkod kan Hunyo gamit ang 2.473 trilyon pesos hali sa maabot na 2.5 trilyon na budget. Hinagad ni Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III ang mga barangay officials na pakusugon ang paglaban sa ilegal na droga. Sinabi kaini na dapat pakusugon kan Barangay Anti-Drug Abuse Councils o BADACs ang pagbantay laban sa ilegal na droga dahil sa pagbabago nin estratehiya kan mga nagbubusol nin droga kan sa indang estratehiya. Dagdag pa kaini na kada barangay piko konsiderar kan PNP bilang sa indang mga frontline post sa paglaban sa ilegal na droga. Target ninda nakurtaron ang pagpighahalian kan ilegal na droga asin taawanin oportunidad ang mga users na magbago. Magigirumduman na base sa record kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na poon Hulyo 1, 2022 sa Hunyo 30, 2025 nakakumpiskar na sindanin totalmenteng 82.79 billion pesos na kantidad nin droga. Siniguro ni House Committee on Appropriations Chairperson as Nueva Ecija Representative Mika Swansing na irerespeto ang mga lider kan mga ahensyang maatindir sa gigibuho na pagdangog kan Kamara de Representantes na may mandato na ugidon an sa indang budget. Sinabi niyang sa lindong kan sa iyang liderato ang gabos na pamayo kan ahensya makakaresibinin respeto na magkakanigo sa indang opisina dahil co-equal branches ang gobyerno, partikular sa executive branch as in judiciary. Sa Lunes, Agosto 18, nakatalaan na puunan kan Appropriations Committee ang pagdangog sa propwestong 2026 national budget. Ang deliberasyon sa propwestong budget kan Office of the Vice President nakatalaan sa Setyembre 12. Sinabi ni Swansing na wala ining impormasyon kung maatindir si Duterte. Base sa schedule na ipinaluwas kan komite, piglalaoman na magpresentar sa budget kan OVP. Iyo ang Chief of Staff ni Duterte na si Attorney Zulaika Lopez. Pigdeklarar kan National Tobacco Administration o NTA na illicit tobacco product ang sigarilyong tuklaw. Piglinaw ni NTA Administrator as in CEO Belinda Sanchez na daing si isay man na tinaawanin permiso kan ahensya para mag-importe kaini sa nasyon. Pinatanidan kan NTA ang publiko na dai pagbakalon ang nasabing klase nin sigarilyo dahil igwa ining peligrosong side effects. Enot nang nag-viral sa social media ang nagkapirang hobenes na nahilingan nin seizure-like symptoms o pagkimig-kimig matapos na manigarilyo kan tuklaw. Ang tuklaw hali sa tabako na nagtutubo sa kabubuldan kan Northern Vietnam asin tradisyonal na pigsusurup gamit ang bamboo bong. Sigun pa sa NTA na ang sigarilyong tuklaw may 9% nicotine content kumpara sa ordinaryong sigarilyo na igwasan ng average na 1 to 3% asin may synthetic cannabinoids. Mapautoban gobyerno nin Merchant Marine Aptitude Test para maaraman ang kahandaan kan mga estudyanteng makuanin kurso sa maritime sa kolehiyo. Ini ang sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos na panginotan ang pagtatapos kan 252 na kadete kan Philippine Merchant Marine Academy o PMMA. Kadaligtan Class of 2025 sa San Narciso, Zambales. Sa sayang pagtaram, sinabi kan Presidente na iaagi ang level sa pag-ensayo sa mga interesadong makua nin maritime courses sa paagi kan aptitude test tanganing maaraman ang kapasidad kan sarong estudyante. Sinabi pa niyang apwera sa
ladderized maritime education and training program para magpadagos ang pag-angat gikan sa non-degree sagkod sa degree program. Kasabay kaini tinugo ni PBBM ang bagong graduar na kadete na daipaglingawan ang sa indang misyon sa inman na nasyon mapadpad asin pirming darahon ang ang tradisyon kan pagiging matibay kan PMMA. Sa 252 na naggraduar sa PMMA, 144 ang nagtapos nin Bachelor of Science in Marine Transportation, asin 108 man ang nakapagtapos nin Bachelor of Science in Marine Engineering. Bareta sa ibang nasyon, parehong nasa Alaska na sina US President Donald Trump as in Russian President Vladimir Putin para gibuhon ang meeting. Personal na nag-abrasa ang duwang leader pagkababa sa naninda sa kanya-kanyang mga eroplano bago gibuhon ang pagtiripon. Sigon sa White House, nabako ng one-on-one meeting ang mangyayari dahil sa magkakaibahan sa meeting ni Trump sina Secretary of State Marcos Rubio as in Special Envoy Steve Witkoff. Magkakaigwaman in post-meeting lunch na atenderan man ni na Rubio, Witkoff, Treasury Secretary Scott Bessent, Commerce Secretary Howard Lutnick, Defense Secretary Pete Hegseth as in Trump's Chief of Staff Susie Wiles. Bigla lauman nasaro na sa mga tututukan kan duwang leader iyo ang pagpundo kan kariribukan entry kan Russia as in Ukraine. Enot nang piging kanyar kan European leader na dapat maisabay sa pagtiripon si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sinabi man ni Trump na kapag nagtrayumpo ang pagtiripon na ini ni na Putin makondukta girare sinda nin pagtiripon kaibahan si Zelensky. Baretang sports, magagamit na kan mga atletang Pinoy ang Automated Allowance Disbursement System na binuksan kan Philippine Sports Commission o PSC. Ang nasabing sistema pwedeng magamit kan gabos na national athletes asin coaches sa nasyon para sa cashless asin mas marikas na pagdatao kan kanya-kanyang allowance asin iba pang kadagdagan na cash benefits. Ini kasunod kan pakikipag-partner kan PSC sa sarong digital bank na iyo ang magiging instrumento para sa cashless transaction. Siniguro man sa nasabing sistema, ang bukas asin ligtas na transaksyon para sa mga National Sports Association o NSAs sa dalan para sa mas epesyenteng pagmanihar asin accountability sa mga namamahala. Sa siring na paagi, nagtutubod ang PSC na mas makakapag-focus ang mga atleta asin mga coach sa saindang training asin papartisipara na kompetisyon sa futuro. Ang mga bagong sistema kasunod naman kan 5,000 pesos na across-the-board increase sa bulanan na sweldo kan mga atleta asin coaches na epektibo na ngunya na bulan. Sinabi ni PSC Chairman John Patrick Pato Gregorio na ang mga bagong programang ini parte kan kamauotan kan gobyerno na mapagayon ang sitwasyon kan lambang atletang Pinoy nagre-representar sa Pilipinas sa man iba-ibang sporting event. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Saro lang pong pangapudan, hali po kay Lola Luz Viminda Ala Orozco, sa iyang nawawarang apo na si John Ralph Sequito Orozco na aki ni Ramil Ala Orozco. Kung man po ang nakahiling kay John Ralph Sequito, mag-contact po sa DCGB o sa number pong ining 0954-408-9890. Sa pangalan po ka nagsurat kan mga bareta niya to na pinamamayuhan kan sa tuyang news director si Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, social media writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara Meleron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical katuwang tapo si Sir Nems Flora. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang